Che lo segui? Mon grand-père aura juste un autre.
Ouais, il J'ai adoré ce truc. Voilà, c'est ça. Maintenant, voilà. Bon, il affiche là, hôtel de ville, c'est ça. Aujourd'hui, et après, non, on ne pas d'accord. Parce que dans l'après-midi, il m'a dit, bah, je sais que. Bah ouais, il m'avait proposé, mais je lui ai dit attends. En plus, hier j'ai regardé moi le. Ouais, c'est pas bien. Et du coup, elle se dit, il dit monsieur a l'activité, non? Ouais. Tu le fais quand? Tu vas à gauche, tu le fais pour ça. That's not all. That's not all. Non, ça va? Allô? C'était en mode. Ah oui. Oui. Je t'ai envoyé l'adresse.
voit à la maison. Et là, là, Attends, c'est vraiment du Bon, il est où, Nico? Non, bah oui. En plus, j'ai entendu que. انا عامله من 16 ل 20 يعني خلاص
il me dit, bah oui, il est au cochon. Envoie-moi tout.
l'avion. so fine and so gentle. I came around and now I see your face so sentimentally. At first I thought nothing of it all. It seemed just a passing phase. Then one day I heard the angels call your name. They did sing to me. And now I feel so thankfully that you have been so good to me. I thought nothing of it all. It seemed just a passing phase. And then one day I heard the angels call your name. They did sing to me, and now I feel so thankfully that you have been so good to me.
Il y a les deux semaines. Je voulais te dire. C'est bon, t'as la surprise? Allez.
moins cher. Je viens avec, je trouve un endroit un peu grunge, je fais des
Putain, super. Putain, où est-ce qu'elle est partie ce foutre encore? Non mais putain, mais t'as vu ce truc? J'avais jamais vu ça. On t'avait déjà fait quand on problème. Les lettres. Parce que Il est très long.